Бирӕ рагон ирон хӕринӕгтӕ абон баззадысты рохуаты. Афтӕмӕй та уыдон хӕрзад ӕмӕ хъаруджын кӕй уыдысты, уый фыдӕлтӕ ӕнусты дӕргъы бавзӕрстой. Уыдон ӕнӕниздӕр, ӕнцонтайындӕр ӕмӕ хъомысджындӕрӕй ахадыдтой адӕймаджы буарыл. Ӕххуыс уыдысты ӕппӕт буары куыстӕн, хъаруйӕн, туджы зылд ӕмӕ сыгъдӕгӕн. Рагон заманты адӕмӕн сӕ дӕндӕгтӕ дӕр ӕрдзон сыгъдӕг хӕринӕгтӕ хӕргӕйӕ бирӕ фидардӕр уыдысты. Фыдӕлтыккон уагыл хойраг фыцыны уаджы уыди бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом дӕсныйадимӕ. Урсаг ӕмӕ хойрагимӕ бӕстон архайдтой ирон сылгоймӕгтӕ, фыдызгъӕлимӕ та фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, нӕлгоймаджы конд хойраджы ӕртӕ тыхимӕ ӕртӕ нуары ис, зӕгъгӕ. Уӕллаг хуылфыдзаумӕттӕй физонӕгӕн бахъӕудзӕн кусарты рӕуджытӕ, зӕрдӕ, игӕр, хъӕдындз, нуры, адджын ӕмӕ судзаг цывзытӕ, цӕхх, иу-дыууӕ бадырджаны ӕмӕ цъӕх кӕрдӕг. Сараздзыстӕм диссаджы ӕнцон, адджын ӕмӕ хӕрзад хӕринаг, кӕцы ирон адӕммӕ баззади, куыд хуылфыдзаумӕттӕй физонӕг. Хуылфыдзаумӕттӕй физонӕг, кӕцы цӕттӕ кӕны тынг тагъд ӕмӕ у тынг хӕрзад. Ёй тыххӕй нӕ хъӕуы мӕнӕ хуылфыдзаумӕттӕ, уӕллаг хуылфыдзаумӕттӕ ӕркӕсут сӕм, ӕрцӕттӕ сӕ кодтам, игӕр, рӕуӕг ӕмӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ сӕ ставд карстӕй хъуамӕ акӕрдӕм. Уӕллаг хуылфы дзаумӕтты ис бирӕ пайдахӕссӕг буаргъӕдтӕ. Уыдонӕн сӕ иутӕ ӕххуыс сты туджы хуыздӕр цыдӕн, зӕрдӕйы куыстӕн, тугдадзинты ӕлхъывдад нывыл кӕнынӕн, иннӕтӕ та хъахъхъӕнынц организм ӕгӕр раджы зӕронд кӕнынӕй, суанг ма цӕстӕй хуыздӕр уынынӕн дӕр ахъаз сты. Хуылфыдзаумӕттӕй ӕппӕт пайдайагдӕр у игӕр. Ис дзы тынг бирӕ витаминтӕ ӕмӕ минералтӕ. Уымӕ гӕсгӕ стуры игӕр уӕлдай ӕххуыс кӕны, йӕ туг лӕмӕгъ кӕмӕн у, анемия кӕмӕ ис, уыдонӕн. Рӕуджытӕ ӕмӕ зӕрдӕ хицӕнӕй иу гыццыл куы афыссой, зӕгъӕм, иу-фондз-дӕс минуты, уӕд ыл игӕртӕ бафтаудзыстӕм. Дзидзаджын хӕринаг уарзы тынг нуры, ӕмӕ йӕ макуы бавгъау кӕнут. Бирӕтӕ судзаг хӕринаг нӕ уарзынц, фӕлӕ ӕнӕсудзаг, йе рдзидзаджын хӕринаг судзаг куыд нӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ игӕр дӕр бафтауа. Пъамидортӕ дӕр афтӕ. Исты хъуыддаджы куы вӕййӕм, мӕ лӕгтӕ дзидза куы фӕфыцынц, мӕ физонӕг куы фӕкӕнынц, уӕд ӕрбауайынц ӕмӕ сӕ къухы бынмӕ цыдӕриддӕр фӕвӕййы, уыдон рамбырд кӕнынц. Кӕддӕр ахӕм хабар у, нӕ къухы бынмӕ цыдӕриддӕр фӕци, уыдон райстам ӕмӕ сӕ мӕнӕ ставд карстӕй акарстам. Нӕ физонӕг фӕцӕттӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъацӕнтӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстой, мӕлерс цӕхх ныккӕнӕм. Ӕмӕ йыл ныккодтам мӕнӕ нӕ хъӕдындз ӕмӕ нӕ адджын цывзытӕ. Азмӕнтӕгау ӕй кодтам иу гыццыл. Ӕмӕ та йӕ иу фондз-авд минутмӕ рыхгӕдтам. Нӕ хӕринаг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ ма мӕнӕ цытӕ бацӕттӕ кодтам. Пъамидортӕ, ныккӕнӕм ыл сӕ. Мӕнӕ нӕ цывзы, нӕ нурытӕ. Ӕмӕ азмӕнтӕм. Хер сымахӕн нӕ зонын, фӕлӕ ахӕм ахӕм. Адджын тӕф лӕууы, ахӕм адджын тӕф, ӕмӕ тӕхуд иууылдӕр мӕ цуры куы фӕуиккат. Сызмӕстам ӕй. Ермайл мӕнӕ нӕ цъӕх кӕрдӕджытӕ дӕр ныккодтам. Ӕрдӕг агмӕ, ӕрдӕгтӕй тӕбӕгъӕй куы сисӕм йӕ уӕдмӕ. Нӕ хӕринаг сцӕттӕ и, мӕ йыр рӕсугъд тӕбӕгъыл ӕрӕвӕрӕм. Ирон фынджы фидауц кӕддӕриддӕр уыдысты алыгъуызон чъиритӕ, дзаджджынтӕ. Ӕнхъизӕнджын хойрагӕн, ӕнтуанӕн пайда кодтой цырвы ӕмӕ къуымӕлы фӕрсудзӕны бӕзджын бынтӕй. Цавӕрфӕнды хорӕй ма кодтаиккой хойраг, ӕгъдау ӕнӕмӕнг домдта сылгоймагӕй ӕфснайд, сыгъдӕг, зӕрдӕрайд ӕмӕ ӕнӕзивӕг уӕвын. Абон равдисӕм нӕхимӕ ирон кабачкиджын куыд арӕзтой, куыд кодтам, уый. Кабачки райстам, сыгъдӕгӕй ныхсадтам ӕмӕ йӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Нашы мыггаг кабачок схонӕн ис витаминты ӕмӕ микроэлементты къӕбиц. Ахсӕны ӕмӕ гуыбыны низтӕн, тугхъуагдзинадӕн, зӕрдӕйы ӕмӕ нервыты низтӕн у ӕххуыс. Кабачок у ӕнцон тайӕн, уымӕ гӕсгӕ йӕ амонынц ноггуырд сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, ахӕм мадӕлтӕн. Нас хафӕнӕй йӕ ныххафдзыстӕм лыстӕг. Хер нӕ нас ныххафтам, нӕ кабачок хермӕ йӕм ӕфтауӕм хъӕдындз. Фыцгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ афтӕмӕй насхафӕнӕй ныххафтам лыстӕг хъӕдындз. Хер хъӕдындз дӕр ныххафтам. Нӕ нас ӕмӕ уал хъӕдындз цӕттӕ сты, херыл ныккӕнын хъӕуы ногахст цыхт. Ӕмӕ уал ногахст цыхт чи у, уый слыстӕг кӕндзыстӕм ыл. Дзӕбӕх ивӕзаг хӕрзад цӕмӕй уа. Херыл кӕнӕм иу гыццыл джеджджын. Ӕмӕ цӕхх. Ме сызмӕнтӕм хер. Ӕмӕ ма йыл хер ссад кӕнӕм мӕнӕ иу гыццыл, цӕмӕй хсӕйӕ ӕддӕмӕ ма кӕла уымӕй. Нӕгах у цӕттӕ. Херӕй нӕхи афтӕ атымбылтӕ кодтам. Нӕ хуыссы ӕнхъизӕны хуыссы. Ӕхсырӕй конд у. Насджыны, кабачокджыны ӕнгӕс ма скӕнӕн ис къабускаджын дӕр. Къабускаджын арӕхдӕр фӕкӕнынц зетийыл, хъӕдындзимӕ сурвыхӕй, фӕлӕ уый хорз сфидауы цыхтимӕ дӕр. Уымӕн бахъӕудзӕн къабуска лыстӕг ныххафын ӕмӕ йӕм бафтауын ногахст цыхт ӕмӕ цӕхх. Насджынӕн кӕнӕ кабачокджынӕн бахъӕудзӕн ӕхсырыл конд ӕнхъизӕны хыссӕ, кабачок 400 граммы, ногахст цыхт 200 граммы, джеджджын, хъӕдындз ӕмӕ цӕхх. Нӕ рагон фыдӕлтӕ хорз зыдтой, зад куыд тынг пайда у, уый, ӕмӕ дзы кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕ. Абон сбӕрӕг ис, алы хоры мыггӕгтӕй ӕфтыд зады ссадӕн йӕ пайдадзинад дзидза ӕмӕ халсартӕй къаддӕр кӕй нӕу, ӕмӕ ма уыимӕ тынг ӕнцонтайӕн кӕй у, уый. Гьенур рагинӕмӕ хеуӕхӕн хуӕруйнаги дӕ махмӕ ма мӕнӕ Мила куд загъта, гьеуотӕ нӕ тӕлӕнтӕ хӕссианӕ задунтӕ бабӕй нин кӕд искӕндзӕнӕй нӕ мадӕ, зӕгъгӕ. Ма зад искӕниуонцӕ мӕнӕуӕй. Мӕнӕ айӕй мӕнӕуи зад, мӕнӕуӕ нихснӕ, кӕдзос, ма си зад искӕнианӕ, ма си еунӕг нӕмуг дӕр си ӕнӕуат нӕ уидӕ хеуӕхӕн зад уидӕ. Ма хечи зад кай хеуомӕй ба байинсианӕ, удта ин тегъианӕ сарсинӕй. Ма ин алистаккадтӕй хеуомӕй ба кодтан, нӕ мадтӕлтӕ нин кодтонцӕ хеуомӕй ба задунтӕ. Нӕхуӕдтӕ дӕр си, ӕз ма мӕхуӕдӕг дӕр ӕрӕййафтон, мӕхуӕдӕг дӕр ма си кодтон. Ма кодтан хӕтӕ. Тамайбӕл рафтауианӕ еу минкъий сӕкӕр, цӕмӕй нин адгиндӕр адтайдӕ, ке куд фӕндидӕ, уотӕ. Дай дони хӕццӕ сӕзмӕнтианӕ. Хъарм донбӕл нӕбал нӕ фал уазал донбӕл. Ма кодтан дууӕ фарсемӕй задун. Ӕппӕты ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ зады кӕй ис цыдӕр диссаджы тых. Уыцы тых у алы нӕмыджы дӕр рӕзгӕ-рӕзын цы ӕбӕрӕг энерги равзӕры ног цард раттынӕн, уый. Цы бирӕ пайдахӕссӕг зӕрдӕдарӕн буаргъӕдтӕ сбӕрӕг сты зады мидӕг, уыдонӕн абон стыр аргъ кӕнынц алы бӕстӕты. Зад адӕймаджы организм ногӕй-ногдӕр кӕны. Рӕзгӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн у уӕлдай пайда. Пайда у дзидза чи нӕ хӕры, уыдонӕн ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр, ӕнӕниз ӕмӕ уӕнгрог уӕвын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Зады цы цардхӕссӕг хъару ис, уый ӕххуыс у организм расыгъдӕг кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ӕлутонау у тынг ахъаз ӕфсӕдӕнӕн, йӕ райсомы хӕрд фӕссихортӕм хӕссы. Зад ын скӕнынӕн бахъӕудзӕн хъӕбӕрхорӕй зады ссад, сӕкӕр ӕмӕ ӕнхъизӕны хыссӕ. Тулӕн карчы лывзӕ скӕнынӕн бахъӕудзысты карк, иу кило картоф, ӕрдӕг кило ӕхсыры цъӕрттӕ, иу хъӕдындз, 100 граммы нӕлхӕ, ссад дыууӕ армыдзаджы, джеджджын, сырх цывзы ӕмӕ цӕхх. Ирон хӕринӕгты хсӕн карк ахсы кадджын бынат. Нӕ хуыны гуыдынты сӕрыл февӕрӕм карк, рынчынфӕрсӕг цӕугӕ дӕр фӕхӕссӕм карк. Уӕдӕ уазӕг сбуц кӕнынмӕ та йын аргъ дӕр нӕй, уӕлдайдӕр та хиргӕвст куы уа, уӕд. Алыхуызон хӕринӕгтӕ дӕр дзы кӕнынц, ӕгъдауы мидӕг дӕр дзы пайда кӕнынц, фӕлӕ дзы кувӕн не мбӕлы. Стауын абон равдисдзӕн мӕнӕн ацы хӕринаг кодта. Каркӕй ахӕм хуыйны тулӕн, кӕнӕ карчы лывзӕ. Бахъӕудзӕн нӕ карк, картоф, нуры, хъӕдындз, нӕлхӕ, цӕхх цывзы, цъӕх кӕрдӕг, джеджджын ӕмӕ ӕхсыры сӕртӕ. Нӕ карк у сыгъдӕггонд, уӕларты сӕрӕдтам. Нырма йын мӕнӕ уӕлдай хӕйттӕй йӕ схицӕн кӕнӕм. Йӕ гуцъа дӕр ын ралыг кӕнӕм. Ныр та карк ахӕйттӕ кӕнӕм. Карчы фыды пайдадзинады тыххӕй рагӕй дӕр зонынц бирӕ адӕмтӕ. Китайаг медицинӕ та йӕ нымайы алы бон дӕр нӕ фынгыл цы хойраг хъуамӕ уа, ахӕмыл. Уымӕн ӕмӕ йӕ бон у адӕймаджы хъаруйыл ӕфтауын, иммунитет уӕлдӕр кӕнын. Йӕ бас ӕххуыс у зӕрдӕйы куыстӕн, лӕмӕгъ рынчынтӕн дӕр ӕй уымӕн фӕамонынц. Ӕрмӕст ныхас цӕуы хӕдзарон карчы басыл. Карчы фыды белоктӕ ис ӕппӕт ӕндӕр дзидзаты хуызтӕй фылдӕр, сой та дзы бирӕ нӕй. Буаргъӕдты ивдӕн, ома обмен веществӕн, тынг пайда чи у, ахӕм витаминты къорд Б-мӕ чи хауы, уыдонӕй дӕр у хъӕздыг. Уыимӕ ахсджиаг у, ӕнцон тайӕн ӕмӕ хӕрзад кӕй у карчы дзидза, уый. Йӕ сӕр ын сыхгӕнӕм. Цалынмӕ нӕ карк фыцы, уӕдмӕ нӕ картофы кой бакӕнӕм, адих кӕнӕм, лывзӕ йын куыд фӕкӕнӕм, афтӕ. Ныр та нӕ каркмӕ бакӕсӕм, сисӕм не сыр. Уже йӕ фынчытӕ исын афон дӕр у. Мӕнӕ фынчытӕ сисӕм. Ерыл ныккӕндзыстӕм цӕхх. Каркмӕ бафтауын картоф. Йӕ рӕстӕг ӕрцыд. Цалынмӕ нӕ картоф фыцы каркимӕ, уӕдмӕ нӕ хъӕдын сурвых акӕнӕм мӕ райсӕм нӕлхӕ. Тебӕ уӕлартыл февӕрӕм. Нӕ нӕлхӕ атади, кӕнӕм ыл хъӕдындз. Сӕ бауадзӕм сӕхи бар. Нӕ карк рафыхти картӕфтимӕ ма йын арт фӕкъаддӕр кӕнӕм. Нӕ хъӕдындз асурвыхи, ма йыл бафтауӕм ныр та джеджджын. Ныр та нӕ бахъӕудзӕн ссад. Мел ныккӕнӕм иу дыууӕ армыдзаджы. Ныр та йыл бафтауӕм ӕрдӕг кило ӕхсыры цъӕрттӕ. Хӕдзарон ӕхсыры цъӕрттӕ куы уӕд уӕлдай адджындӕр уыдзӕни. Нӕ картофмӕ бакӕсӕм, кардӕй йӕ фенӕм. Нӕ картоф цӕттӕ у. Нӕ хъӕдындз дӕр сцӕттӕ и сырыцъӕрттимӕ. Мӕ сӕр калӕм, сиу сӕ кӕнӕм. Ирӕй дзӕбӕх азмӕнтӕм, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзийы ӕмбарой. Дарддӕр кӕнӕм цывзы дыууӕ мбисы акӕнӕм, уыдон дӕр бафтауӕм. Цъӕх кӕрдӕг кӕй фӕнды, уый та йыл ныккӕнӕд цъӕх кӕрдӕг дӕр. Мӕнӕн-иу нана бирӕ кӕрдӕг кодта, ӕмӕ йыл ӕз дӕр ныккӕндзынӕн. Уыцы рӕстӕгмӕ нӕ карк уже хъуамӕ фӕхуа. Мӕ йыл ныккӕнӕм нӕ нуры. Ма цъӕх кӕрдӕг куыд загътам, афтӕ. Бирӕ фысынӕй нал хъӕуы. Нӕ хъацӕнтӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстой ӕмӕ йӕ ахуыссын кӕндзыстӕм. Нӕ тулӕн у цӕттӕ, хӕрзад кӕй у, уый уӕ бауырнӕд, мӕ табуафси алчидӕр ӕй бавзарӕд. Адӕймаг йӕ сабибонты цы фены, цы бавзары, уыцы нывтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ йӕ зӕрдӕйӕ никуал ахицӕн вӕййынц, ӕмӕ сӕ йӕ цард-цӕрӕнбонты зынаргъ хӕзнайау фӕхъахъхъӕны. Раст сты уыцы бинонтӕ. Ирон адӕмы цымыдисаг уидӕгтӕн аргъ кӕнын чи зоны, чи ӕмбары нӕ зоныджын фыдӕлтӕ нын цы бынтӕ ныууагътой, уыдон ӕппӕтӕй дӕр кӕй хъӕуы зонын ӕмӕ сыл аудын, сӕ удварны ӕвӕджиауы ӕвӕрӕнтӕй фӕрнӕйдзаг ирон фынджы бӕркӕдты онг.